Karbi longri kelang rapet arat dun aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Non neli men Priyanka Englengpi. Non neli inut banghini aphan ladak KPS Taralangso along nangkachetongdun arat atum aphan isi hini sitame nelitum lamthe arjuponji si nelitum Karbi longri abirta ahin pen chesiklo. Lasi aningkanvang ason thakthak ladak monit nangchetongdun do-o, lasi latum aphan nelitum ithe hini alam arjuponji, lasi jongsi karju pen nangthakdun thek pulote nelitum ta nong-e sitame pajirponji do. Lasi nelitum chesik abangke non nelitum arjuponpo alanglitum aphan. Kardom pajirlo. Lasi nelitum Karbi longri abirta news channel ahin pen karju lapen kethak asai kedengpon do. Lasi nanglitum aphan lamthe isi nang-arjuponlang. Jongsi thak thekser pulo tangte nanglitum aphan dak amat nong-e tame nangpajirphiji. Lasi asai amen abangke hedi, non neli nangkarjuponji lake Karbi pen lamlir. Lamlir nang-arjupo. Lamlir pen phelang aphan kopilo kipu ke? Phelang aphan ke lasonsi kipulo, phelang pulo. Alamlir ta avelo ke. Ahoklo he. Ne chiteng, ne thekthek lo ke. Koson ne kipu ne chitengdetlo than. Ning vang. Ning vangvedet koson lo ho. Thekthelo ma? Thekthe, chitengdetlo. Karbi longri abirta ahin pen kardom de ho. Kardom nanglitum aphanta. Nangli konat ahavar pen lo? Neli Diphu College ahavar amei pen. Kalang di. Nelitum non Karbi longri abirta ahin pen nelitum kachesik isi do. Lasi nangli jongsi karju pen jongsi nangli nangthakdun thekdet pulote nelitum dak masi nong-e tame nangpajirponpo. Lasi nangli nangthandun tha neli a-question mate neli nangkarju alam abangke. KYF kechengsi angdeng konat adimsi katalonlo? Labangke Dengjirso Aklam Hamren. Chokchedetpo lake. Labang chitunedetlo. Kalang di, next question nangphan arjuthupo. Komantu aningkansi KYF katalonpon chenglo? 1974 majong majong. Kalanglo. Lapu alangli nangthakdun thekserlo, lasi alangliphan tame nong-e dak masi pajirponthudetpo. Lapu alangli dak masi nong-e chepalongponloklo. Congratulations de ho. Arjui labangke lamlir si nang-arjuponpo. Lasi non nangli sitame non ason thakthak karju pen nangthakdun thekdet pulote ladak masi nong-e ta longponthudetpo. Lasi nangliphan a-question abangke, alamthe karjui abangke, phelang aphan lamlir pen kosonsi pulo? Phelang aphan neli labang thekthe bo. Nangli bang thekthe di. Ante nangliphan kaprek question arjuthulipo. Ke long aphan ke kosonlo? Lamlir pen long aphan. Lata long aphan abang ta thekthe. Kalang di? Thekthe. To, thangthelo. Chorolo de. Apor nai. Pen kardom de ho nangliphan. Kardom. Nelitum Karbi longri abirta bitung atum pen isi kachesik do, akemang do, lake, laso akemang lake karju pen kethak. Lasi nangli jongsi laso karju pen thakthekdet pulote nangli nong-e sitame longponpo. Lasi nangliphan arjuponpo, lake KYF esek ahut abirta alamsai kepaklangpon. Laso alamsai kepaklangpon amen koson? Labang chininedet di bom. Chininedet di. Labang alangli nangthakdun thekthedetlo. Lasi nangliphan ako question arjuthupo. Nimso Kirung kopi ahutsi laso Nimso Kirung kekanponlo? Nimso Kirung. Chinidetlo ta. Lata alangli chinidetlo, lasi Nimso Kirung lake chomangkan ahutsi kankan. Ta, ta. Chorolo, apor nangchipidun apo. Ta, ta. Pajir-iklo de ho nangliphan. Ta kardom Karbi longri nanglitum klemrapet damrapet kethe kiding atum aphanta kardom pajirlo, kardom. Lasi non nelitum kachesik do lapen lake karju pen kethak. Lasi nangliphan lamlir alam si nang-arjuponpo. Lasi jongsi nangli thak karju pen jongsi nangli thak thekdet pulote dak masi nong-e tame nangpajirpondetpo. Lasi nangliphan karju alam abangke lalo. Hako ahut phelang aphan lamlir pen kosonsi kipulo? Phelang aphan he? Aphrang iliphi, iliphu ahut phelang aphan ke laso abangke nokjirso ta pu. Nokjirso puta, nokjirso pulote lake phelang aphan lo. Mane nokjir na ason pu, akrok thilep, ingkimlet mati di. Halaso aphan ke nokjirso pusi, ha iliphi pen, iliphu pen kipu tekang, angthun ave non puta lasi, la phelang aphan ke ilitum ke phelang pusi ipu mati di. Seta itum Karbi alam amet, alam, lamet lam chuang lapen alam achu ke, itum ke nokjir pusi puji alam aphan ke. Nokjir di. Phelang aphan ke nokjirso. Nokjirso pusi puji. Lalo. Pen. Pini ningje. Lapen neli la nangtum Karbi Longri abitung aphan ta nelitum choroji lapen neli pining pen an ke ningkan kethom lo. Lapen itum jutang helo, ichethe abong, jutang helo lamet lamchong, laso abang neli kaiketa kesoi keret sitame neli nangtum Karbi Longri abirta atum aphan ta abitung atum ta chorolo, lapen neli lason athak si kevangji asengkan aphan sitame ladak Taralangso along sitame neli puthot lason kesoi keret simsire akolat neli chibiji. Neli men Sondro Rongphar, lapen neli contact number 9864595486. La neli number lahelo. Lasi mo nanglitum sitame Karbi Longri atum aphan number ta thubompo, nangtum ta klem me dam me pen do me thak me. Chorolo, alangli nangthakdun apot. Lamthe karjuponji, lake karju pen kethak. Lasi nangliphan nangkarjuponji labangke hako alam lahe, lamlir lasi nang-arjuponpo. Lasi nangliphan nangkarjuponji alam abangke hako ahut phelang aphan lamlir pen kosonlo kipu ke? Thema laso abang neta chini-ikdet ma. Chini-ikdetlo di, labang alangli chini-ikdetlo. Lasi nangliphan anke next question lo. Lake long aphan ke kosonlo ante kipu ke? Long aphan chini-ik. Long aphan chini-ik ma. To chorolo, na alangli lapu thekthedetlo. Aphrangsi, kardom de. Kardom. Kardom. Nelitum Karbi Longri Abirta ahin pen isi asai kachesik do, lasi labangso asai abangke karju lapen kethak. Asai labangke hedi lamlir. Lasi labangso alamlir nangkarju pen nangli thakthek ser pulote ladak amatsi nangliphan nong-e nangpajirji. Lasi nang-arju-ikpo. Karbi lamlir pen ingkrung aphan koson? Lamlir pen. Lamlir he? Lamlir chinine neli ta. Chinine. Akrung ko alam chon lage ya. Tangte hoton aphan abangke? Hoton, hoton ta lamlir ave, hoton, akrung, beleng. Puchon lage. Lahe. Lapen hala dolang, khalun. Pine dur khalun. Ingkro, ingtong, pulang chon alo. Kalang dedi? Ha. Choklo ante, choro-iklo de. Karbi Longri ahin pen nanglitum aphan kardom pajir-ik de ho. Nelitum Karbi Longri Abirta ahin pen isi akemang do, lake karju pen kethak. Lasi jongsi nanglitum karju pen jongsi thakthek pondet pulote nanglitum dak amatsi nong-e sitame longponpo. Lasi nanglitum aphan karju alam abangke KYF kechengsi konat adimsi kebilo, ketalonlo? Diphu Club. Diphu Club. Diphu Club. Chorolo, alangli punat nangthakpon thekdetlo. Oh. Nangli men kosonlo? Dhunison Rongpi, Hamren havar pen. Oh. Congratulations de ho. To chorolo. Ta ahin pen kardom pajir-iklo de nanglitum aphan. Kardom. Nelitum Karbi Longri Abirta pen isi kemang do, lake karju pen kethak. Oh, lasi jongsi nanglitum karju pen thakpon thekdet pulote ladak amatsi nong-e tame longpon thekdetpo. Lasi nangliphan nangkarju alam labangke lamlir pen long aphan ke kosonsi kipulo? Long po ha. Pilo te long aphan. Soketok long he. Hello. Lamlir pen nangthan. Thekthe oi. Thekthe. Thekthe di. Tangte nangliphan non ekta question arjupon thupo. Ingkrung aphan ke koson lo ante? Haikrung pulo bo. Tangkrung. Haikrung pu bo. Lata chok-idetlo. Oh, nangli kachini dolang ma, haikrung aphan koson kosonsi kipu ma, lamlir pen? Tangkrung pu bo. Tangkrung. Chok-idetlo, sopso chok-idetlo. Choro de, apor nangpidun apor. Ta ahin pen kardom pajir-iklo de nanglitum aphan. Kardom. Nelitum Karbi Longri Abirta pen isi kemang do, lake karju pen kethak. Oh, lasi jongsi nanglitum karju pen thakpon thekdet pulote ladak masi nong-e tame longpon thekdetpo. Lasi nangliphan nangkarju alam labangke lamlir pen long aphan ke kosonsi kipulo? Long pu ha. Pilo te long aphan. Soketok long he. Hello. Lamlir pen nangthan. Thekthe oi. Thekthe. Thekthe di. Tangte nangliphan non ekta question arjupon thupo. Ingkrung aphan ke koson lo ante? Haikrung pulo bo. Tangkrung. Haikrung pu bo. Lata chok-idetlo. Oh, nangli kachini dolang ma, haikrung aphan koson kosonsi kipu ma, lamlir pen? Tangkrung pu bo. Tangkrung. Chok-idetlo, sopso chok-idetlo. Choro de, apor nangpidun apor. Karbi Longri Abirta ahin pen kardom de ho nangliphan. Kardom. Nelitum Karbi Longri Abirta pen na kemang do, nelitum lake karju pen kethak. Jongsi nangli thakpon thekdet pulo tangte ladak masi nong-e tame longponpo. Lasi nangliphan karju alam abangke lalo. KCS tong keseng paphrang ma, mate KYF Karbi Youth Festival si keseng paphrang lo? KCS. Labangke chokchedetlo baideo. Lasi nangliphan kaprek question lo. KYF esek ahut birta lamsai kapaklang. Pedopon laso birta lamsai amen kopilo? Thekthe. Thekthe ma? Choro lo, nangli apor nangchipidun apor. Kardom de ho nangliphan. Kardom. Oh. Nelitum Karbi Longri Abirta ahin pen isi akemang do, lake karju pen kethak. Jongsi nangli karju pen thakpon thekdet pulote nangli dak masi nong-e tame longponpo. Lasi nangliphan karjuponji alamthe lake lapulo, KCS tong keseng paphrang ma mate KYF si keseng paphrang lo? Lahei he. Lake KCS. KCS. Labangke chok-idetpo nangli kethakdun. Lasi nangliphan isi angko question dothupo. KYF esek ahut abirta lamsai kepaklang. Pedo, laso birta lamsai amen kopilo? Oh, ning udah lulu ma ho. Lapu lata thekthedetlo alangli. Choro lo, apor nangpidun apor. Nanglitum aphan. Kardom. Nelitum Karbi Longri Abirta pen isi akemang do, lake karju pen kethak. Lasi nanglitum aphan arjuponpo, jongsi thakpon thekdet le pulo tangte, nong-e sitame longponpo. Lasi nangliphan karju alam abangke lapu henlo. KCS keseng cheng amaiphu lapen kongchunbang amen nangthan-ik tha. Roland Teron. Lapen Lunse Timung. Labangke isi abang choklo, la isi abang chokchedetlo nangli. Rohinghi. Choklo, alanglitum mesenlo nangthakdun. Choklo labangke. Alanglitum non nong-e si longponphitpo. Choro lo. Alanglitum pen apor che-enpon long chingki chethanpon apot. Kardom de ho. Nelitum Karbi Longri Abirta ahin pen kardom pajir-iklo de ho nangliphan. Oh, kardom. Lasi nelitum kachesik do lake karju pen kethak. Nelitum Karbi Longri ahin pen kachesik do le karju pen kethak. Lasi nangliphan karju alamthe lake lapulo. Karbi pen ningkan isi angbong pen kechengsi achiklo amen kosonlo? Kechengsi achiklo amen ke neli chini ateng aru. Aru. Aru achiklo. Labang ke chok-idetji bon, nangli kethak. Lasi nangliphan angko isi arju thupo. KYF esek ahut lamsai kepaklang pado. Laso alamsai amen, alamsai amen kopilo? Alamsai amen chininedetlo. Nang di? Chini ma ko? Chinine, chini ma? Ini ta. Lasi alanglitum chininedetlo, bang ta thekthedetlo. Oh. Cho de, apor si pidun. Birta ahin pen kardom de ho nangliphan. Kardom. Oh. Nelitum isi akemang do Karbi Longri Abirta pen, lake karju pen kethak. Jongsi nangtum ke karju pen jongsi thakthekdet le pulo tangte nangtum dak masi nong-e tame longponphikpo. Lasi nangliphan karju alam abangke KCS tong keseng paphrang ma mate Karbi Riso Nimso Rong Aje mate la KYF tong keseng paphrang lo? Karbi Riso Rong Aje la festival si keseng paphrang. KYF. Oh. Chorolo alangli laso alam abangke nangthakdun thekdetlo. Chorolo alangli non nong-e sitame longponpo. Ui. Kardom de ha.